Komið sæl. Í dag ætla að kenna ykkur spilið 3 í röð og þá þurfum við að hafa teninga og það er gott að hafa legokubba eða eitthvað annað í sikkur og litnum til að merkja við á blaðinu. Við ætlum að nota legokubba, 2 teninga á mann, það er auðvitað að nota saman teningana og það er fínt náttúrulega að hafa þetta í svona glæru boxi til að teningarnir skoppi ekki út á borðinu. Við þurfum að hafa blaðablýant líka og teikna upp svona töflu. Töflu þannig að hér lóðrétt setja allar tölur frá 1 og upp í 6 og lárétt setja tölur frá 1 og upp í 6. Og svo setjum við hérna plusmerki hér og fyllum út í töfluna. Fyllum út með barninu hvað 1 plus 1 er og hvað 1 plus 2 og svo framvegis og hvað 5 plus 5. Þetta er svo sem ekki flókin reikningur, en þetta er skemmtilegt að spila og festir þá frekar í minni þessar lágu tölur svo að það þurfi ekki alltaf að reikna með fingrunum. Og við erum með þyngri útgáfu fyrir eldri krakka og það er að þá notum við margföldun. Og þá er þetta eins uppbyggt frá 1 og upp í 6 hérna lóðrétt og 1 og upp í 6 hérna lárétt. Og svo þarf að fylla út í töfluna og látum auðvitað barnið fara í gegnum alla þessar töflur 6. Hvað er 1 sinni 1, 1 sinni 2 og skrifum, 1 sinni 3 og svo framvegis. Og svo 3 sinni 5 er 15 og svo framvegis. Og auðvitað er auðvitað að gera þetta í tölvu og prenta út og ég hefði sjálfsagt verið auðvitað fyrir mig að búa þetta til og láta ykkur fá þetta út prentað en það er bara svo lærdómsríkt að fara í gegnum þetta fyrst með barninu. Og maður þarf náttúrulega ekkert flókin pappír, bara eitthvað sem og ekkert flókin við efni. En við ætlum bara að byrja á einfaldara spilinu. Og ætlar þú að byrja? Já. 2 plus 3. Já, 2 plus 3. Hann getur sem sagt annarkvort sett 2 plus 3 hérna á 5 eða þá 2 plus 3 hér. Hann sem sagt getur ráðið hvort hann setur á þessa 5 eða þessa 5. Og ég gerir 1 plus 5, 1 plus 5 eru 6 og það er annarkvort þessi 6 hér 1 plus 5 eða þá þessi 6. Það er 6 á öðrum stöðum eins og til dæmis hér en ég má ekki setja hana af því að ég fekk 1 plus 5. Ég verð að hafa á þessari 6 eða þá á þessari 6. Og ég ætla að setja hérna. Tvö plus 2. 2 plus 2. Heppin varstu. 2 og það er hérna. Heppin varstu. Þú ert komið 2 í röð. Þú ert bara 1 í röð. 1 í viðbót. Ég er með 1 plus 5 aftur. Og það er bara þessi möguleiki hér. Ef að hefði verið búið að taka alla möguleika mína, þá bara get ég ekki lagt niður legokubba. Gjörðu svo vel. 5 plus 6, það er 11. Hér er 5 og 6, hér er 11. Eða þá 5 og 6 hér. Ég setja bara hérna. Ég fæ aftur 1 plus 5. En ég get ekki lagt neitt niður af því ég er búin að nota 1 plus 5 hér og 1 plus 5 hér. 3 plus 4, það er 7. Hvað er það? 3 plus 4 er 7 og 3 plus 4 er 7. Já. Ég ætla að gera hérna. Já, maður getur semst fengið ef maður fær 3 í röð lóðrétt, lárétt eða á ská, þá er maður sá sem er fyrri til að fá 3 í röð lóðrétt, lárétt eða á ská, hann vinnur spilið. Ég er með 1 plus 3, það eru 4. Ég ætla að setja hér. Síðasta 3 plus 5 eru 8 og 3 plus 5 eru 8. Þetta þjálfar auðvitað börnin líka að lesa úr svona töflu. Við þurfum ekkert að halda áfram með þetta spil hérna. Og margfaldarspilið er alveg eins, nema nú er bara margfaldar. Nú þurfum við, ef ég kasta teningu, þá er ég með 5 sinnum 5 og ég finn 5 og 5 og hér er 25. Og að gera að láta börnin
reikna þetta líka. En við ætlum bara, við kærlega ætlum að prófa það, en ég segi við ykkur góða skemmtun.